Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫурҫӗр ҫар флотне кӑҫал 100 чӑваш ҫамрӑкне илсе каймалла. Комсомольски районӗнче ҫулталӑкне 8000 килограмм сӗт суса илекен хуҫалӑхсем те пур. Республикӑра чӑвашсен пӗрремӗш киноактриси Тани Юн ҫуралнӑранпа 112 ҫул ҫитнине паллӑ тӑваҫҫӗ. Министрсен кабинечӗ паян ытларах республика саккунӗсене улшӑнусемпе хушӑмсем кӗртессипе ӗҫлерӗ. Ҫавӑн пекех министрсем халӑх пурнӑҫне лайӑхлатмалли тӗрлӗ ҫул-йӗре палӑртрӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне суйласси ҫинчен калакан саккуна федераци шайӗнчи улшӑнусене пула ҫӗнетсе улӑштармашкӑн тивет, палӑртрӗ юстици министрӗ Надежда Прокопьева. Ку вӑл патшалӑх должноҫӗнчи ҫын вӑхӑт ҫитмесӗрех ӗҫрен каяссине, сасӑлав кунӗчченхи суйлав процедурисене тата ытти хӑш-пӗр ыйтусене пырса тивет. Кун йӗркинчи чи пысӑк ыйтусенчен пӗри Чӑваш Республикин гражданла оборона тата чрезвычайлӑ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн юлашки 5 ҫулти ӗҫ-хӗлӗ. Унӑн ертӳҫи Вениамин Петров палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак тапхӑрта вӑл ертсе пынӑ ведомство тӑрӑшнипе ҫӗр-ҫӗр ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварнӑ, нумай миллионлӑх пурлӑх упраса юлма пултарнӑ. 5 ҫул хушшинче кашни ҫулах пирӗн республикӑра пушар шучӗсем чакса пыни пирки кашни ҫулах 3%, 4% чакса пыраҫҫӗ. Пушарта вилнисем чакса пыраҫҫӗ. Вуннӑмӗш ҫулта 110 ҫын вилнӗ ҫулталӑк хушшинче. Кӑҫалхи иртнӗ ҫулта 90 ҫын кӑна вилсе, 90 чакса пырать. 96 ҫын вӑл, конечно, тоже нумай, нумай. Но сӑлтавӗсем кунта тӗллерен. Нумай вӑхӑтра эпир хамӑр пушар тухни пирки, пушарта аманнӑ, вилнӗ пирки эпир хамӑр айӑплӑ. Трубасене, электрооборудованисене тӗрӗслесе пӑхса тӑмастпӑр. Тепӗр май каласан, шывра пулнӑ инкексем чакса пыраҫҫӗ. Шывра вилнисем кашни 5 ҫултах пирӗн чакса пынӑ. Пурте пӗрле тӑрӑшнипе эпир 5 ҫул хушшинче ҫавӑн пек кӑтартусене ҫитсе тӑтӑмӑр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вара пӗтӗмлетсе питӗ тӗрӗс палӑртрӗ, ҫынсене хӑйсене хӳтӗлемешкӗн вӗрентмелле терӗ. Министрсен канашлӑвӗнче муниципалитет территорийӗсенчи автомобиль тата картишсенчи ҫулсене юсамалли йӗркесене те ҫирӗплетрӗҫ. Михаил Васильевич ҫитес ӗҫ тапхӑрне халех хатӗрленме тытӑнмалли пирки аса илтерчӗ. Конкурссем ирттерсе юсав ӗҫӗнче кирлӗ стройматериала янтӑламалла. Ларура правительство членӗсем ҫынна пурӑнма кирлӗ укҫа виҫине те палӑртса хӑварчӗҫ. Иртнӗ ҫулӑн тӑваттӑмӗш кварталӗнче вӑл пирӗн республикӑра 6988 тенкӗпе танлашнӑ. Унчченхи кварталпа танлаштарсан ӳснӗ паллах. Сӑлтавӗ хаксемпе тӗрлӗ тӳлевсем хӑпарнинче. Игорь Поручиков, Сергей Рябчиков, Республика. Кӑҫал Ҫурҫӗр ҫар флотӗнче хӗсмете тӑма Чӑваш Енрен 100 ҫамрӑк тухса каймалла. Пулас моряксемпе паллашма паян республикӑна ҫар ҫыннисен ушкӑнӗ килсе ҫитрӗ. Правительство ҫуртӗнче аякри хӑнасене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кӗтсе илчӗ. Вӗсем Раҫҫей флочӗн флагманӗнче Адмирал Кузнецов авиакрейсерӗ ҫинче хӗсметре тӑраҫҫӗ. Ҫак пысӑк ҫар карапӗ ҫинче паян служба тивӗҫӗсене 100 чӑваш ачи пурнӑҫлать. Вӗсенчен ҫурри контрактпа. Командирсем пирӗн ӗҫӗсене питӗ мухтаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫар флочӗн командованийӗ кӑҫал каллех ҫӗнӗ призыва ниҫтан та мар Чӑваш Енрен пухасшӑн. Михаил Игнатьев ҫамрӑксем ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен йышне тӑма ӑнтӑлнине питӗ ырласа йышӑнчӗ. Чӑваш ачисем флотра республика ятне ҫӳлте тытса тӑни пирӗншӗн пысӑк чыс. Эпир вӗсемпе тивӗҫлипе мухтанатпӑр, терӗ вӑл. Республика хӑнисем Ҫурҫӗр флочӗн пӗр ракета катерне Чӑваш Ен ятне парасси пирки пӗлтерчӗҫ. Хӑйсен карапӗн сӑнӳкерчӗкне Михаил Васильевич Игнатьева асӑнмалӑх парнелерӗҫ. Игорь Поручиков, Сергей Рябчиков, Республика. Шупашкарти Миттов бульварӗнчи тротуар пӑрпа витӗннӗ. Чапаев урамӗнчи улттӑмӗш ҫурт тӗлӗнче вара саккунсӑр майпа машинӑсене лартмалли вырӑн тунӑ. Кун пирки республикӑра пурӑнакансем Халӑх тӗрӗслевӗ сайтра пӗлтереҫҫӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗх кӑҫал ӗҫлесе кайрӗ. Ҫӑхавсене кам вулать тата пурнӑҫа кӗртет? Кун пирки брифингра ӑнлантарса пачӗҫ. Пӗлтӗр Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев халӑха влаҫ органӗсемпе интернет урлӑ ҫыхӑнма май туса памалла тенӗ. Ҫак шухӑша пурнӑҫа кӗртсе ҫулталӑк вӗҫӗнче Халӑх тӗрӗслевӗ сайт ӗҫлесе кайрӗ. Ун уссине Шупашкарти 19-мӗш ҫуртри пӗрремӗш корпусра пурӑнакансем туйнӑ та ӗнтӗ. Халӑх тӗрӗслевӗ портал урлӑ вӗсем ҫурт умӗнче ҫӳп-ҫап выртнине пӗлтернӗ. Ҫӑхав тӳрех ҫурт-йӗр инспекцине ҫитнӗ. Ҫакӑн йышши ҫырусене ведомствӑн 30 кунта пӑхса тухмалла. Халӑх тӗрӗслевӗ урлӑ килекеннисен тӗлӗшпе вара ҫак вӑхӑта 10 кун таран чакарнӑ. Кӑрлач пуҫланнӑранпа ҫеҫ сайта 45 ҫын ҫырнӑ. Хӑш-пӗр ыйтӑва татма та ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Вӑл шутра Ленин проспектӗнчи 19-мӗш ҫуртрине те. Халӑх ыйтнине ҫийӗнчех татса пама ҫук пулсан министерство ӗҫе хӑҫан пурнӑҫлассине пӗлтерӗ. Информаци министрӗн ҫумӗ Алексей Новиков пӗлтернӗ тӑрӑх, сайтра кирек кам та ҫӑхав хӑварма пултарать. Ҫакна валли Госуслуги сайта кӗме май пулмалла. Ҫыру ӑҫта ҫитнине тата ӑна хӑҫан пурнӑҫа кӗртессине кунтах пӗлме пулать. Унсӑр пуҫне ытти ҫынсем те хӑйсен шухӑшне пӗлтерееҫҫӗ. Ҫавна май ыйту рейтингне ӳстерӗҫ вӗсем. Сайта мобильлӗ ҫыхӑну хатӗрсем урлӑ та кӗме пулать. Кун пек чухне адреса техника хӑех палӑртӗ. Фото ӳкерсе ӑна тӳрех сайта вырнаҫтарма пулать. Хальлӗхе ҫынсене ытларах тирпей-илем кӗртесси, ҫул-йӗр япӑххи тата коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсем канӑҫсӑрлантарни палӑрать. Ҫак сайт урлӑ муниципалитет ертӳҫисен ӗҫне те хак парӗҫ. Республикӑн экономика министерствинче электричество ҫутипе усӑ курса илемлетнӗ чи хитре ял-хулана палӑртас тӗллевпе йӗркеленӗ Чӑваш Ен ҫутисем конкурса пӗтӗмлетнӗ. Экономика министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Инна Антонова каланӑ тӑрӑх, пултарулӑх конкурсне республикӑри 17 муниципалитет хутшӑннӑ. Ӑна пирӗн ялсемпе хуласенче Ҫӗнӗ ҫул уявӗн сӗмне кӗртсе халӑх кӑмӑлне ҫӗклес тесе йӗркеленӗ паллах. Конкурса хутшӑнакансен тӑрӑшулӑхне пур енлӗн хакланӑ. Ҫапла майпа республика пӗлтерӗшлӗ хуласен хушшинче хӗллехи чи илемлӗ ҫутӑ хула ятне тивӗҫлипех шурӑ Шупашкарӑмӑр ҫӗнсе илнӗ. Пӗчӗкрех хуласенчен чи хитри Куславкка. Чӑваш ялӗсем те маххӑ паман. Вӑрмар районӗнчи Энӗшпуҫ хӑйӗн хӗллехи илемлӗ каҫипе пурне те тӗлӗнтерсе ҫӗнтернӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Министрсен Кабинечӗн дипломӗсемпе наградӑлаҫҫӗ. Игорь Поручиков, Сергей Репчиков, Республика. Комсомольски районӗнчи Асанкассинчи хуҫалӑх республикӑра малтисен ретӗнче. Ҫулталӑка кашни ӗнерен вӑтамран 8000 кило ытла сӗт суса илнӗ. Малашне хуҫалӑха ӑратлӑ выльӑх ферми шайне ҫитересшӗн. Унта ял хуҫалӑх министрӗпе Сергей Павловпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Комсомольски районӗнче сӗт сӑвас енӗпе 30 хуҫалӑх ытла тӑрӑшать. Пӗлтӗр йӗркеленӗ Фиргат Харутдиновӑн ферма хуҫалӑхӗнче ӗнесем ирӗкре, кӑкармасӑр ҫӳреме юратаҫҫӗ. Ку ҫӗнӗ йышши технологи иккен. Кӗҫех вӗсен йышӗ 200 пуҫ таран ҫитмелле. Пултаруллӑ ертӳҫӗ ҫемье ферми тӑвас шутпа патшалӑхран 5 миллион тенкӗлӗх пулӑшу илнӗ. Сӗте 20 тенкӗ те алӑ пуспа вырӑнти сутуҫсене ӑсатать. 12 ҫын тӑрӑшать кунта. Хирти Ӗнелти Григорий Прокопьев та кӑҫал ҫак программӑпа усӑ курасшӑн. Ҫӗнӗ ферма кӳлепине хатӗрленӗ. Сергей Павлов министр палӑртнӑ тӑрӑх, ӑна тӑвас пулсан ҫӗнӗ йышши технологисемпе анлӑ усӑ курмалла. Прокопьевсен ҫемйи шанчӑк ҫуратать. Хальччен хӑйсем тӗллӗнех пӗр ферма йӗркелеме пултарнӑ. Унта ӗне, сысна тата ытти выльӑх тытаҫҫӗ. Хальлӗхе вӗсен Асанкассинчи Александр Бахтеров хуҫалӑхӗнчен тӗслӗх илмелӗх пур-ха. Вӗсем республикӑра сӑвӑмпа малтисен ретӗнче. Ҫулталӑкра 8000 килограмм ытла сӗт сума пултарнӑ. Вӑрттӑнлӑхӗ ансат. Так, кунта пӑхсассӑн, куккурус ҫинче даже вот пӗр туни те ҫуккӑ, ним те ҫуккӑ полностью. И сахалтарах тухать. Малтан эпир илнӗччӗ мӗнпе, КПКУ 75-пе. Вӑл тунисене хӑваратчӗ ӗнтӗ. Халь полностью сисараҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн ӗнтӗ эпир полностью этот дробина паратпӑр кун хыҫҫӑн. Каҫпа, ирпе фураж паратпӑр по пӗр виҫшер килограмм. Ун хыҫҫӑн пӗрер кило жмых паратпӑр ӗнтӗ. Ирпе каҫпа тоже. Ӗнен сӗчӗ ӗнтӗ вӑл чӗлхе айӗнче тесе. Эпир ӗнтӗ яланах хатӗрлеме тӑрӑшатпӑр ҫулла ӗнтӗ. Вӑл ҫулларан пуҫланнӑ пирӗн. Апатне ытлӑн ҫиттен хатӗрлесе хӑварма. Вот ҫак вара юлашкинчен вара кӗскен калам ӗнтӗ. Вара кӑтартӑвӗ вара ҫак ҫулталӑк вӗҫӗнче пулса пырать пирӗн. Пирӗн хӗрӗсем те маттур та лайӑх тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗнисене эпир яланах ҫӗнетсе пыма тӑрӑшатпӑр. Ваттисене эпир мӗнле калатпӑр, ватӑлсан икке тоже продуктне пӑртак чакать-и? Эпир яланах ҫамрӑклатса пыма тӑрӑшатпӑр. И вара 20 литртан кая пӗрре пӑрланӑ эпир пушмака 20 литртан кая парсан эпир ӗне дойный станна мӗне хума тӑрӑшмастпӑр. 15 литр параканнисене ял халӑхне сутаҫҫӗ. Хуҫалӑхра халь 170 пуҫ сӑвӑнакан ӗне. Апат-ҫимӗҫ ҫителӗклӗ, ҫулларанпах тӑрӑшса саппаса пуянлатнӑ. Хушма витаминлӑ апата та кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Выльӑх апатне ятарласа Патӑрьелӗнчи лабораторире тӗрӗслеттернӗ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Чӑвашсен пӗрремӗш киноактриси ҫуралнӑранпа паян 112 ҫул ҫитрӗ. Татьяна Бурашниковӑна Тани Юн ятпа пӗтӗм чӑваш тӗнчи пӗлет. Вӑл иртнӗ ӗмӗрӗн 20-мӗш-30-мӗш ҫулӗсенче Чӑваш кино киностуди ӳкернӗ кинофильмсенче тӗп сӑнарсене калӑпланӑ. Яким Максимов-Кошкинский режиссер куҫӗпе пӗрре пӑхсах килӗштернӗ. Тин ҫеҫ физкультура факультетӗнчен вӗренсе тухнӑ пикене. Каярах вӗсем пултарулӑхри ҫыхӑнӑвӗ пысӑк юратӑва куҫнӑ. Вӗсем мӑшӑрланнӑ. Тани Юн пӗрремӗш хут «Атӑл пӑлхавҫисем» фильмра ӳкерӗннӗ. Вӑл киноэкран ҫине 1926 ҫулта тухнӑ. Ӑсталӑхне кура Сарпикере ӑна тӗп роль шанса панӑ. Куракан хитре те хӳхӗм хӗре тӳрех куҫ хывнӑ. Вӑл ӳкерӗннӗ фильмсене СССРта, ют ҫӗршывсенче кӑтартнӑ. Хӑшӗ-пӗри ӑна Любовь Орлова артисткӑпа та танлаштарнӑ. Анчах та 1937 ҫулта Иаким Максимов-Кошкинские халӑх тӑшманӗ тесе айӑпланӑ. Таня Юна та Чӑваш патшалӑх драма театрӗнчен хӑваланӑ. Каярах Чӑваш АССРӑн НКВД ӗҫченӗсем ӑна Япони разведкине пулӑшнӑ тесе сакӑр ҫула лагере ӑсатнӑ. Пултаруллӑ артистка ӳкерӗннӗ кинокартинӑсене пӗр шелсӗр тӗп тунӑ. 1940-мӗш ҫулта ҫеҫ тӗрӗслӗх ҫиеле тухнӑ. Айӑпсӑр айӑпа кӗнисене ирӗке кӑларнӑ. Ҫавӑнтанпа Яким Степановичпа Татьяна Степановна пьесӑсем ҫырма, куҫарусем хатӗрлеме пуҫланӑ. Пулни-иртнине аса илсе кӗнеке те кӑларнӑ Татьяна Бурашникова. Ӑна Карачура масарӗнче пытарнӑ. Республикӑри кинематографистсен пӗрлешӗвӗн ушкӑнӗ пултаруллӑ артисткӑна сума суса вилтӑпри ҫине чечексем хучӗҫ. Вӗсен йышӗнче унӑн тӑванӗ Светлана Березкина та пурччӗ. Эппин, чӑвашсем унӑн ятне, ҫутӑ сӑнне, пултарулӑхри ҫитӗнӗвӗсене яланах асра тытӗҫ. Регина Кубайкина, Ильдемир Ефремов, Республика. Раҫҫейре иртнӗ хӗллехи Олимп вӑййисене уҫнӑранпа нарӑсӑн ҫиччӗмӗшӗнче ҫулталӑк ҫитет. Ҫак куна хӗллехи спорт тӗсӗсен кунӗ тесе палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та республикӑра чӑн-чӑн спорт уявӗ иртӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркипе тата спортпа туслӑ ҫынсене Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ 2015, Пирӗн шанӑҫ пӑрӗ тата коньки ҫинчи дискотека кӗтет. Нарӑсӑн ҫиччӗмӗшӗнче хӗллехи спорт тӗсӗсен кунӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти тӗп стадионта пуҫланӗ. 11 сехетре «Пирӗн шанӑҫ пӗр» ятлӑ конькипе чупассипе ӑмӑрту пуҫланӗ. Унта хутшӑнас кӑмӑллисен 50 тата 100 метр тӑршшӗ дистанцисене конькипе чупса тухмалла. Коньки прокачӗ те ӗҫе йӗркелӗ. Йӗлтӗр кунӗ кӑҫал эпир йышӑнтӑмӑр икӗ ҫӗрте ирттерме, икӗ кун ирттерме. Пӗрремӗшӗ вӑл спортсменсене удобнӑрах, вӗсем ӑмӑртма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та 5 километр, 10 километрлӑ дистанцисене эпир ирттеретпӗр Лапсар шкулӗнче, питӗ чаплӑ трасса ҫинче. Саккӑрмӗш числора ирттеретпӗр пӗтӗм халӑха йӗлтӗре юратакансемшӗн, да, 2 километрлӑ трасса ҫинче. Раҫҫей йӗлтӗр йӗр 2015 кунне республикипех пурне валли те кашни районта йышлӑ старт пулӗ. Тихонов ячӗллӗ ача-пӑча спорт шкулӗнче ҫак вӑхӑтрах вӑл спортсменсене валли иртӗ. Ҫак кун пӗчӗккисенчен пуҫласа ваттисем таран пурте йӗлтӗр ҫине тӑрӗҫ. Кунта чи палли ҫӗнтересси мар, спорт уявне хутшӑнса сывлӑха ҫирӗплетсе савӑнни. Кашни ҫул ҫак йӗлтӗр уявӗнче питӗ нумай ҫын хутшӑнать. Пӗлтӗр 47 пине яхӑн хутшӑнакансен шучӗ пулнӑ. Кашни шкултах йӗлтӗр пе чупмалли ҫак дистанци те пӗринпе ҫавсене хатӗрленӗ, хатӗрленеҫ. Вӗсем ҫак кунне ӗнтӗ 8 февральте лайӑх результатсем кӑтартасшӑн. Пирӗн кашни ҫулах пиншер пине яхӑн ҫын участвовать. Конечно, вӑл нумай сахал-и пӗр ҫӗре пуҫтарма ялтан, конечно, ҫӑмӑлах мар, но тем не менее с удовольствием ҫынсем килсе участвовать. Эпир ҫав пек праздник туса парасшӑн ҫынсене. Ӑмӑртусемсӗр пуҫне Раҫҫейри хӗллехи спорт тӗсӗсен кунне халалласа Шупашкарти Олимп стадионта спортсменсем пӑр ҫинче эрешлесе ярӑнассипе, хоккейпа, шорт-трекпа хӑйсен пултарулӑхне кӑтартӗҫ. Пурне валли те пӑр ҫинче нарӑсӑн ҫиччӗмӗшӗнче 16 сехетре кӑҫал пуҫласа ташӑ каҫӗ ирттерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Екатерина Абрамова, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.